Landak laut dapat berenang dengan cepat dan gesit di bawah air, juga dapat mengapung di permukaan air sambil tidur. Kakatua ini adalah satu-satunya spesies kakatua yang dapat terbang mundur. Ular pita ini memiliki kemampuan untuk meniru ular beracun dengan mengubah warna dan gerakan tubuhnya. Beruang madu adalah satu-satunya spesies beruang yang dapat mengendus bunga-bungaan untuk mencari makanan. Belut listrik ini memiliki kemampuan untuk menghasilkan listrik yang cukup kuat untuk membunuh atau membela diri dari pemangsanya.